Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Marc, 2025, ónorare Rohingya AMCM ottú foila cúrur mazé beci cúkuriya Allar, Romzan Córifor ruza loob faiyí de yíanor uore. Allah añáráre háyat diye, Allar beci cúkur. Bekkúne Allattú beci gorí mago. Kuran beci gorí foriyóre Allar ebadot goró. Nomaz foró, yíane sobse betar. Salak maincór ham. Aijja hokkán hotár uore añí foila cúrut Amerikar razaye hoódde, "Welcome back America." Gotá hailla foóru lota boyan soledde. Lattár thíyar mazé 1.5 gónta lekcar diye, boyan diye, zedún raza ókkol 45, 46 accíl, ín beggúnor rekód óre de asé ki gorí félaiye? Híbaye tóur diya rekód. Mani hé toón boyan goijjé Trump e. Héçe Elon Musk hoódde hítar beci tarif goijjé. Kiyólla tarif goijjé? Íte bút faiyé dé, bútor karbaror mazé bekkún loiyóre teknikel hísafe, doulotor hísafe modot goijjé dé taré. Étalla beci tar tarifó goijjé. Ar Amerikare torki goríbolla zimmadari tar átot diyé. Kiyá, yían ekká demak dóron né? Uggúa successful manúic hísafe zibáre maincé siné, zibáre maincé mesal de, héndilla manúic uggúare zimmadari donor motolob, maincé híbare follow gorédde yíanot fai, íbare zimmadari dile, íbar zimmadari yíanor mazé aró torki óibo de yían dahá zadde, étalla híbare zimmadari diyé. Waki torki manúic. Cómoire kodor goré. Ar hodún así añára? Cómoir honó, mane thaimor honó kodor nái. Honíkiye zodi hoó, añáre ki ekká bát háite aiccó, asóror tollota zaiyóre boóri. Honíkiye zodi hoó, añáre ki ekká beraite aiccó, 2-3 din agottú lota program gorí boóri. Kiyá? Cómoir kodor nái de uá. Uggúa tuangor maincótti zodi se 500 thiañ, 1000 thiañ udár mago di félai, 10,000 thiañ udár mago di félaibó, deyó. Tuangor óile híbaye tuáñre thaim di no faribó de kiyólla? Thaim kimoti. Híbaye tuáñre thaim no dibó. Híbaye hoói faijjé de étalla thaimoré híbaye kimoti banaiyé de étalla híba fucá lóiye. Allah híbare doulot diyé. Híbaye tuáñre udár dibó, thiañ dibó, doulot dibó, thaim no dibó. Ar añára hodún así, so, aijja 7 bosór, 8 bosór kemot mazé. Dekór, tuñíyo ar añíyo. 7 bosór, 8 bosór kemot mazé. Ér bútore 2-4-5 bosór to añára goru sóolor dóre zindigi, 5-6 bosór goru sóolor zindigi furai giyé. Ehón uggúa noiya bosór, noiya zindigi soler. Ehóno sorkare boóut dhoilla kucíc gorí saiyé onoráre. Ettefak gorí dibó, tuáñra híkka zoinna no. Tuáñra híkka zoinna no. Dahá zar, ítara dekí félaiyé already. Ítara manúic ettefak gorí dibó, cánti gorí dibó, tuáñrallai tará kissú ham goríbo, endilla ziín tará báfa tifa goijjíl, manúic ínoré tuáñra fél gorí félaiyó. Manúic ínoré perecani goríyoré fél gorí félaiyó. Tuáñra óde óde soó de ki, ó Moge zeén bút fuzaiyóre di no farer, Mogor neta zibá accíl, Mokka Córifot bút fuzar neta zibá accíl, íbaye zeén bút fuzaiyóre di no fare. Kiyá Allah hedayot no de de? Yá yó tuáñra ziín neta fuza asé, tuáñra íin eri di no faro. Aijja neta fuza eri di no faro, onot mazé manúic ziíne tuáñralla háir loiyóre giíl, manúic íin bezar óiyoré giyói de. Tuáñrar kemor mazé fitin cúru aiyér, tuáñrar kemot fitin aiyér, tuáñrar uore uggúa dhoóñr Mui zeddúr hóbor faiyóm de, e mozin dhoóñr uggúa haçahaçi, maramari, loralori, iti uitaré lorar, iti uitaré marer, uitar gór fura di féler, itar gór eén gorí féler, ín laggúa cis beci zolti aiyér. Mui hóbor faiyóm de hé mozin. Tuáñralla ziín manúic hodúne háir átot loiyóre giíl, bála báfiyoré, manúic híinoré tuáñrar neta ókkol ziín asé, tuáñra ziínoré support gorór, ziínor fúañti tíyor, cunida cunida, baáttu bútotti manúic loiyóre tuáñraré repatriation goríbolla buliyóre, Mogor átot tuáñrar musolman ókkoloré foóñsai dibolla buliyóre, Mogor átot tuáñrar musolman ókkoloré foóñsai dibolla buliyóre manúic zibá RCP zibá toiyar goijjé. Ibár motolob óilde, ítarar hotá hoiyé de, ziín hoiyé, ze hotá hoiyé, ítara repatriation goríbolla, ibá baáttu bútottu manúic loiyé de. Toi repatriation ehón de hókumot nái, Mogó hókumot gorér, Mogó hókum loi félaiyé. Toi tuáñra repatriation goríbolla party uçá foredde né, náki añáráttu repatriationor agottú añárar hók loibálla uçá foredde part? Di dilla hotá. Uggúa óilde repatriation goríbolla, manúic repatriation hoóde Ingrezit hoóñtte hoóir, manúic ítara hoiyé de ki añára Ingrezi buzí no fai gorí. Toi manúic fargaráibolla, manúic fargaráibolla RCPT, RCPT, mani ar ibá loiyóre húruf, Ingrezi húruf zedún asé, double gorí di di, single gorí di di, ore beggún furai félaiye. Ar húruf dibolla nái, yá tinnúa tinnúa diya foribó de húruf. R, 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 B, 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 éilla éilla diya foribó de, duwa duwa accíl, saf furai félaiye. Te ítara RCPT bóli uiththé de, ítara hoódde añára repatriation goríbolla uiththí, manúic fargaráibolla uiththí de. Bála, ehón de hókumot nái, Bormar mazé sorkar nái. Tuáñra part hondilla uçíla de ibá? Manúic iíne yar age, yar mac 2 mac 3 mac age, zeéñtte hodún háir loiyóre hodún manúic accíl, manúic iínolló dol óiyoré manúic iíne ítaralló, ítaralló hotá hoóilde, 2, 4, 5 mac, 6 mac age. Manúic iíne hoóilde, añára bekkún bong óiyoré, ek part, ek zuk óiyoré decót zaiyum boi, dec azad goríyum boi, dec loiyum boi, añára tin tok, tin óiyoré. Toi en hoóiyoré, ítara mitin uggúa goríyoré, kemp, ítara loi, ítara loi, ítara loi, ítara loi, tuáñra uggúa fúinno de óibo, kemp cánti mikká óiye en hoiyé de, mac 6 mac en de kúb cánti accíl. Accá, tóile yá goto furu toru 2-3 din age ítara zibá uggúa niki mitin goríyoré cunida cunida, okulti ekulti, hed mazi, cib mazi, lal mazi, dola mazi, hala mazi, beggún dola goríyoré zi maincé, manúic ókkol noiya natina jus loiyóre hodún manúic uiththé. Híinoré yó perecan gorí dibo de ítara, yían añára hoói faijjí. Toi manúic híine ziyán ekkán foóila ettefak goríyoré añára de dec loiyum boi, añára yó decór hókdar boniyum boi, añáráre dec noder Moge en hoóiyoré ekkán ziyán ettefak gorí accíl. Híyan uçíyoré zeilla uiththé héndilla fori, héilla hoóiyoré komiti baindé, héilla hoóiyoré ham íba zari goijjé, zari goríyoré yad asé ham íba eddúr loi aiccé de, manúic fargara de eddúr loi aiccé. Zibá ettefak goríyoré uggúa añára Mog loiyóre maramari gorí añárar hók añára loiyum boi en hoóil, híba eri yá Mog loiyóre sueni goijjé, Mog loiyóre de asé, sutiya goijjé de hondilla, sukti hoóde eri inore Bangla hotár mazé, sutiya goijjé de hondilla, añárar musolmane tuáñrare diyum, tuáñra uottú nicottú dunida hottú millo. Endilla ettefak ítara nogoillé goijjé. Ítara nogoillé, ítara yián hoói no faitté de ki añára repatriation goríbolla part banai de en hoór. Repatriation goríbolla part banai de en hoór. Hére kissú de asé noiya natina hálotor uore manúic ókkol uiththé, ítarare kissú maincóre añára nosiní. Toi noiya uiththé de manúic iínoré perecan gorí féla fore, furan maincótti. Warna ítara jus loiyóre mura gole goi. Toi mura nogole fán, ítarare eçé bútore tákiyóre, oulai fatari guitte guitte perecan gorí féla faillé manúic iín ar uikká noza. Eddur ma bus ói zagói, mori zagói, dil ziyán aiyé yían mori zagói. Toi ehón kissú ziín 100 200 manúic loiyé hoóra, baror ginte no deká, kemotti ziín hed mazi, seb mazi, lal mazi, dala mazi ziín loiyé, manúic iínor uore hodún musibot aibólla, iín to añári zaibói. Dóilla ókkol ziín asé yá, dari, mus, de asé, keñc, sugór zurbong ziín asé, beggún fai giyé de manúic iín de añári zaibói goi. Ítara furan kálati. Ítara tuáñrare muúnti di, hed mazi, seb mazi, lal mazi, dala mazire muúnti di, tuáñrar áta kemore de asé ottisar gorá bái, Tuáñrare kalar banai manúic ín asté gorí giyói. Akérottí moribá de ín tuáñra. Húciyar. Akérottí kalar bonibá de ín tuáñra. Hoilla sibi dóri mara foribó, koume baijjaiyóre mari felaibó. Hín tuáñra óiba de. Mor zeddúr báfiriya. Tétalla, mosibot uggúa, zibá uggúa dekíra, ze kemor mazé ya, dase fuain lorar, manúic lorar, zibá mas só mac uggúa cánti aiccíl, cánti ainnil, mehénnot goríyore, manúic íne tuáñrare eri diyóre giyé goi. Tuáñrare eri diyóre giyé goi. Tuáñrar hálor uore tuáñrare cúri diba laiye. Kiyá tuáñra bonoinna yé no. Hoóiyoré ettefak goijjé ekkán, tuáñra ya mitinor mazé hoódde arekkán, añára Mog loi sueni gorí, Moge zeén goré eén, but fúza óile fúziyum boi eén hoói, zaibo goillé tuáñra repatriation goríbolla baindó eén hoóra guruf íba. Tuáñrar mukor hotá. Toi zodi se ikká zor goi dóile manúic hodún ziíne tuáñra zodi Mog loi Musolman loire diya tuwa ódde óile, milamil ódde óile. To ere tohón tar tin lombor parti aiyóre tuáñrare uzai barai doinna, doinna tohón mil dahá no zarar. Étalla manúic ziín tuáñrare bol dibolla aiccíl, manúic ín zendilla aiccíl endilla giyé goi. Tuáñrar hál uore tuáñrare eri diyóre. To ya, Cek Hasina sáhebar zobanar mazé ziín manúic lorai lorai guli maijjíl, manúic ínore abbar aní diyé eçe, eçe aiccé, eçe asé, yad asé ziín, kemottú uiththé, iíne abbar tuáñrare óde óde guñça kemore uin goríbo, tuáñra ekkíni gorí entezar goró, noóile ek mac 20 din, 10 din, iínor bútore, iín óna. Agorce, tuáñra zodi Bormar mazé no zaiyum en hoór, kiyá manúic uine eri diba laiye, ítara doftor tuli diba laiye sorkaror átot. Hotá buzí faijjó niya? Tuáñra zodi Bormar no zaiyum en hoó, tuáñrare lorai lorai dóri dóri Mogore gosái dibo. Kiyá repatriation gora foredde, mani manúic fargara diya foredde. Tuáñra successful manúic no. Tuáñra kamiyabi óito sóde manúic ó no, kamiyabi óinna yó no. Foila 30 dholar dito de, 36 dholar inti 12 dholar óile aiccé. 12 dholar ottú ya 6 dholar óile aiccé. Tuáñra tóu de eçe uore tájor goi. Monti zaiyóre duniyar bekkúnore bon gorí diyé relief, modot. Tuáñrare 6 dholar ó raikké, ya 6 dholar dibo, en hoddé samottú 6 dholar uddá no dibo. Tóu tuáñra eçe tája bek ódde endilla mazé. Yar bade kún háiba, ezzonor gín ezzone dhahati mahati gorí ere háiba, yar bade maramari goríba. Noóile ar homac asé. Hotá buijjó né? Tóile tuáñra zodi successful manúic no hísabe, uitará yó modot goittó de, ítara yó eri di zargói. Tuáñra ziín kiyé besi hoór, kiyé, de asé kini hoór, kiyé lagai hoór, kiyé udár di hoór, éilla goródde híin ó zargói, ijjot ó zargói, tuáñrar de asé abur bekkún zargói. Successful no de étalla. Kiyá? Amerikar uggúa Elon Musk hoódde, zibá Donald Trump e de asé nize baze uggúa tarif gorér. Ki tarif gorédde? Hoódde, toré dilam Amerikare, tor ki goríballa? Ki goríbar sá? Ek komitir mazé 10-15 wá cryptocurrency r nam dóijje mitin ibár mazé. Mani duniyair digital currency zibá asé, añí tuáñrare barbar hoóidde zibá uggúa kamiyabi Allar átot. Bondaye mehénnot goillé fa, Allattú magilé fa, endilla endilla hodún cis asé en hoóidde. Cis híinor gujja óiye de Elon Musk hoódde íte. Billionaire, trillionaire, duniyar foicá olar bútore. Toh híinor bazar banaibó en hoódde Amerikare, híinor raís banaibó. Banai felaibó 4 bosóror bútore. Aró ki hoiyé só, hóde 8 bosóror mazé ziín gorí no fare honó razaye, añí hóde 43 din hókumot goijjí de eçé, 43 dinor mazé hóde añí yáttu aró bicí gorí felaiyí. 8 bosór hókumot goillé e 43 din loi fúañr no óibo. Uá ki ói? Duniyar rilif zedún, duniyar maincór eçé bol zaito, bodol, ín beggún bol bon gorí felaiyé. Modot beggún bon gorí felaiyé, kamiyab né. Ar duniyair mazé zeto decótti mal aiyé hín beggúnor uore 20 fisót gorí gorí ore de asé giya thes maijjé, 20 fisót. Thes maijjé, Cinattú, folanattú, Kanadattú, ikkattú, ikkattú, zi mal saman Amerikar mazé besa kina ór beci, 20 fisót gorí gorí thes maijjé. Ya Caina sorkare yó hóde Amerikar saman eçé zedún aiyé, híinore yó añára thes mariyum, urusul gorí ore, hoddúr gorí fari yián sai, engoi ítare aijja dui tin din fán mitinot boicce. Kiyá? Success hóde cis yián, keén goillé fade, hol goillé ó, Allattú magilé, mehénnot no goillé ham no. Allah sal siri no de. Tuáñra nize zettót mehénnot no gorór, tuáñrar uore duniyar test beggún lagibo. Duniyar hár kiyé tuáñrar uore mehénnot goríbo. Tuáñra saódde ki, háttú uggúa cúndor zerbo asé, hoicca boin asé de híin híbar fisé, honór mazé uggúa tola fori táikke de asé, azzata fori táikke híbar fisótte asé, honór mazé beça sára beçi asé, híbar fisótte asé, ar honór mazé ziíne ekka bol boc fota mikká ói giyói, bera théli, ara théli no farer, hítara fusal fisali asé, ar kiyé hókumotor fisali asé, ar kiyé hókumor fisali asé. Einna teinna mazé tuáñrar fisé tuáñra foriyóre céc ói zargói. Successful, mani kamiyabi óibolla, kamiyabi faibolla tuáñrar bútoror honó kucíc maincé no fa tuáñrattí. Tétalla tuáñra 30 dolarottí 12 dolarot aigiyói, 12 dolarottí decén 6 dolarot aigiyói. 6 dolar hoódde sóya. Dubait mazé uggúa kek besedde, uggúa ettór kek ar. E decór mazé uggúa 1 thiya ettór kek. Dubait mazé besedde íba 127 thiya. Uggúa pizzar dam 300 dolar óite cúru goríyore 900 dolar fán. Zibá añára 20 thiañ dile pizza, íba 15 thiañ dile, 10 thiañ dile fai, namukala goille 10 thiañ, 800 thiañ dile uddá fai. Híbar dam 300 dolar óite cúru gorí 900 dolar. Uggúa kekor dam, ettór uggúa kekor dam 127 dolar. Dolar. Toi uggúa sandwich, gussó mussó wani an diyóre besede 40 dolar, 50 dolar, 30 dolar. Ar tuáñrare ek mac solibólla dedde. Ek háfta solibólla dedde 6 dolar. Ken? Tóile tuáñrare hoddúr kimot sára buliyóre tuáñra fori giyói yián tuáñra buzón né? Kiyá tuáñra success óiya honó manúic no. Endilla ciz zodi oinno koume faito, inti sorkari hon, óre zaiyóre maramari gorón, sorkarottí hon, óre zai maramari gorón, hondilla hasan zaga sóya, lekin tuáñrar bútore tuáñra ita sit uita hárer, ita sit uita loibolla, said mazi, set mazi, mal mazi, al mazi, sal mazi loibolla, ezzon ogin ezzon loibolla. Ki añárar decót to ín goijjí de. Añára dec tobo giyói de, añárattú átottú dec giyói de, añára ín goijjí de. Itattú uita háijji, itattú uita háijji. Hariyóre bolo borai no faille hókumot sorkare lagai di, sorkare aiyóre Mog beggún dóngciyóre loi giyói. Decót to ín goijjí, tabbegiri goijjí, sutiyagiri goijjí, hínti aiyóre kemot cúru goijjí. Toi eçé zeto cúru goijjí, ehón ki ói giyói? Hálot endilla soli giyói, ya soya, hondilla soler. Sam mena dekíba de. Halane dola, aijjó deikkó hoçé tuáñra añáráre kidnap goijjé, éilla gotá aror, aijjó no goré. Tuáñra de asé, tuáñráre dóri dóri ar guli marer, bonduk marer, hé, bóli taror, aijjó no goré. Ín aijjó nomuna udda no dekó tuñí. Zeéñtte haze baze dóri ore cúru goríbo, hé sular mazé dekíba de tuñí. E sulat dekíba de, entezar goró inolla. Zibá path uththíya, cunida cunida, 180 zon, 200 zon manúic loi, noiya siyara hodún manúic aniyóre muúnti foóñsa diye manúic inor uore musibot, ar de asé ítara daibo goi, yá dóilla tara. Agagura fagi giyói de, ítara daibo goi, ítara luwai zaibo asté gorí. Ziíne añárar en goijjílam, en goijjílam, en goijjílam, en hoi uçí aiccó diya, inor uore azabe de kiyá, kemot zimmadari tarar uore di félaiye. Tui tarare hoddin no goríbo no urusul, baade uitará aiyóre hoddin goríbo urusul, tóile kiyór zan zaibo, kiyé daibo? Entezar goró. Allah bekkúnore gom rakók, hefazot gorók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.